Hola, muy buenas chavales, hoy voy a probar estas galletas Festival de Coco. Aquí lo estáis viendo más de cerca, son de Colombia y vienen 4. Estas galletas pesan 33 gramos y tienen 145 calorías y 11 gramos de azúcar. Ya las he sacado, he partido una a la mitad para que veáis cómo es por dentro y tiene una crema como de coco y huele súper bien, huele muchísimo a coco. La voy a probar. Está muy buena, es muy dulce, pero no me sabe a coco. Me sabe mucho a vainilla y un poquito a coco. Ya os digo, está súper buena, así que le voy a dar un 10.